pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Kulandireni tu ndichimwemwe komanso msangala mu programu ina ya nkhani za mbanja akwena afikanso tu ndi nkhani zina zoti lero tikamva tionenso kuti banja lathu tilipitise patsogolo motani. Sitinachoke mboma la Zomba tilibe ndi Nankungwi Emi. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Kaya muli bwanji? Ine ndili bwino. Tamike. Kaya ino akunchira. Ifeso tili bwino kwa basi. Ndithu. Iyayi amene mukuonera komanso kumvera program imeneyi ya nkhani za mbanja lero tikhala kwambiri tikuona zoyenera kuchipinda zimene zimakometsa umoyo wathu wa kuchipinda. Chifukwa program yathu ya sabata yatha anakamba onena kuti kodi kuchipindako ndi uko komanso kulima komedwe malevo ndelero timva malevo amakomedwe akuchipindako malevo ngati kaya mastepe ndichonchweti ngati mastepe ndeka banja lanu li stepe namba chani pa makomedwe sitikudziwa tizimvere limodzi ndiye tikhala mwachidule tikuona kuti kodi ndi chani chomwe chimakometsa umoyo wathu wa kuchipinda umoyo wathu ogonana ndi chani chomwe chimakometsera tikhale limodzi. Ndiye Nankungwi Emi mu program yathu ya sabata yatha munatifotokozera ndithu mfundo zingapo kuphatikizapo sionena kuti moyo wathu wa kuchipinda kuyeneka kukhala moyo wabwino anthu adzimvana kukoma adzimasukirana. Ndiye lero timafuna tithu mwatchutchutchu mwatsatanetsatane titatambasula kuti kodi ndi chani chomwe chimakometsera komanso kupangisa umoyo wa kuchipinda kuti iyayi kukoma kwake kuzikhala ndithu level ina yake. Chifukwa tikamakamba za malevo pali level 1 level 2 ndiye mutatitambasulira kuti kodi kuchipindako ndi chani kwenikweni chimene chikupanga kuchipinda kukhala ndi ku headquarters kwa banja. Kuchipindaku ndi kumene kwagona science yokumva kukoma chifukwa choti wina akukugwira ndi kukugunda malo amene amakoma. Kuchipindaku kukayenda bwino mzimayi amafika ndithu poyankhula zibwibwi kuyiwala dzina lake kuyamba kwatchula amuna ake phiri chifukwa choti wamva chani bwino. Nayenso mwamuna amatha kufika poyankhula zibwibwi kuyamba kulonjeza magalimoto chifukwa choti wamva chani wamva bwino. Ndiye kuti amve bwino nkhani yakuchipinda si nkhani yongonena kuti basi tiyeni tembenukani basi nenda kwera pamwamba 2 minutes ndatira tiyeni tizigonani ayi. Nkhani ija imayambira patali. Nkhani imene ija imayambira ku ubongo. Kuti zikome maine amuzipange prepare ku ubongo. Kuti na lero pakhala Man U kaya ndi Chelsea kaya ndi BB ndi Wandalazi lero ndiye munthu wamkazi amazikonzekeresa. Kuzikonzekeresa koyamba nkonena kuti thupi lake amaine alike mu shape yonena kuti zinthu zikhale kuti zikuyenda bwino. Choyamba mzimayi kuti akhumbire kugonana kapena kuti anyowe kuchipinda kucha akagwiridwa magazi ake amaine aziyenda bwino adzithamanga kuti mahormones ake azigawidwa bwinobwino. Azitha kunyamula uthenga onena kuti munthu wabambo wagwira apa pakukoma. Ndiye kuti magazi ayende bwino athamange bwino mzimayi amafunika akhale otakataka. Tikati otakataka tikutanthauza kuti asakhale okhala pasi nthawi yayitali. Chifukwa zokudya zimene tikudya daily ndi za michere. Tikadya nkhuku zogulisa ndi mankhwala. Tikadya nyama zogulisa mankhwala. Tikadya zipaso apyesa ndi mankhwala. Michere imene ija ikadzadzana nthupi ndi imene kuti bweteka anthu famapeso kuti tikudwala ma BP, tikudwala ma sugar, ena angomwalira ndi stroke osadzota amadwala BP, ena aso kuchipinda tikuferatu ndithu gada uja osamazuka. Ena tikangoti pang'ono chonchitathira kale chifukwa choti michere ikuchuluka mchani mthupi. So munthu amene afuna amve kukoma kuchipinda amaine ayambe walikonza thupi lake magazi ake aziyenda chani bwino. Ndiye kuyendesa bwino magazi ndikomwe timapanga poonetsetsa kuti tupanga ma exercise aja amathamangisa magazi komanso amapangiso kuti michere yosafunikira ija izituluka. Tikamatulusa thukuta lija timakhalaso tikutsuka chani thupi. Chachiwiri amaine adzimwa madzi ambiri.
madzi aja amathandiziraso kuti azikoza pafupi nkumatulusaso michere yosafunikira ija adzikhala ngati akulitsuka thupi lake. Ndekuti magazi akakhala akuyenda bwino, mahormones akugawidwa bwino, mzimayiyu ndeti thupi lake walikonzekeretsa kuti tsopano mwamuna ula atabwera nkundigwira adziwaso kuti ine ndi wamkazi uku kumatani kumanyowa. Dovu limakha ndithu chuchuchu kuti pali chakudya apa. Chachiwiri mwamuna aso naye amayenera azikonzekerese. Mmene wazikonzekeresera mzimayimu mwamuna aso amayenera azikonzekerese. Kuti akalowa kuchipinda kuja mayi wachucha dovu chonchi chasapezeka wamusiya malere foti mwina wangopanga pang'ono wakodzera. Kapena iyayi pang'ono yafota. Thupi liziyenda bwinobwino, magazi aziyenda bwinobwino, mahormones azigawidwa bwino kuti zinthu zimene zija ziyende bwino. Ndeti kapita kuchipinda matupita akonzekeresa. Tikapita kuchipinda kuja nayeso amayenera azipanga ma exercise, azimwa madzi ambiri, komanso azikonda kwambiri kudya zipatso ndi zamasamba. Ndi zipatso zimene zili zabwino zimenenso zibambo amayenera azipanga nazo ubale kuti magazi ake azithamanga bwino, kuti tentija izikunga bwinobwino. Ndachina watermelon, beetroot, achina ginger aja zimene zichani nkhondo kubedi wa chilengedwe ndithu. Chifukwa amathandizira kuti magazi azitani azithamanga bwino. So akakonzekeresa mathupiwa ndi kupita kuchipinda, maso amayenera aone chosangalasa. Mkazi asapita kuchipinda atavala ziguduli. Mipango mene wamangira wa mama wa pokolo pa mama wa mpaka mazulu akalowa nawo kuja kuchipinda. Kuchipinda kuja kulibeko uzimu. Ola amayi amvano amatoyivula uniform ija kuisiya uko ndi kuvala kapanti kongodusa pakati pokhakacha. Kuti mwamuna akangolowa kuchipinda kuja choyambirira azisilira thupi la mkazi, thako lija lizilira ndithu nenge aziona. Ndiye kuti magazi ake amayambira ari kutani kutakasika. Olo nkhani yotota singavuti. Chifukwa chokuti presentation ilija ili bwino. Tikamanena kuti tikamana kuti munthu ufuna ugulise malonda kapena umusangalase munthu, chinthu choyamba chimakhala presentation. Iwe mwina uli ndi nzeru akonzekera kuti ukamuza zinthu, koma choyamba uzipange present mona kuti munthu uja akhale ndi chidwi chokumvesera kuti kodi ufuna unene chani. Ndiye mzimayi ngakhale wakonzekera kuti thupi lake likuthamanga magazi, koma presentation ikhaleso yachani yabwino. Bere olo litagwa alitukule bwino, avale kabula kalesi kabwino, kasonga kaja kazipanga njoo, mwamuna akaona azimva kuti apa pali cha kudya. Display ili bwino. Ndeso pano ntchito ifuna yambike. Maso mmene momo maso aja akhutira kuti apa pali chakudya. Ndiye tiyeni tiyambe ntchito osangotiso basi kha unali kuti 2 minutes basi kenako wamaliza. Zimafunika kucheza. Daddy gonani apa. Ndikumkhalira pa matako paja pamwamba paja. Ndikunsisita masaji osati azikaonera ku masaji pala. Mkazi wina aliyese ndipo amayenera aphunzire kudziwa kulita kasa thupi la mwamuna wake. Akabwera atatopa mujola takhoti sakufuna kudya, koma kungomtakasa thupi lija, thupi limakhala relaxed, ka stress kamatani kamachoka. Ndiye mzimayi akwere pamepa chantakase thupi lija, amusisite palipose, mzibambo magazi akhale akutani akuthamanga. Nayenso mzibambo abwezere favor, amusewelese bwino nzimayi osangoti poti ine wandisewelesa ndabonga ndenane ndifuna ndilowe iyayi. Amusewelese so zimayi uja mpaka nafike poti dovu lija lizichita kuone kuti munthu amayende wachucha dovu. Apapa sipofusa aso kuti mwakonzeka, koma apapa amayi watani akonzeka. Ndiye tiyeni ntchito iyambike osangoyambaso timafusana kuti kodi mwene paja ndino akweni
inu mufuna yanji lero kodi mfuna ya kumbuyo kapena mfuna ya makolo kapena mfuna wilibala kapena sikisigia nde mupasane pamene pacha eni ngati mzibambo akuziziwa kuti ineni makozera ansanga asafulumire kupanga zimene iye akufuna zoti amve kukoma koma ayambe ndi kumumvesa kukoma mkazi uja mpaka na iye afike poti wakodza afike poti walavula ndi tuminofu iyo kaizingonjenjemera kuti munthu agwidwa shoko inu zimene zijanzokoma atu tupili limafika poti lokha kumangonjenjemera iweyo kuti ugwire chinthu kukanika kukugunda chochi kumangoseka wekha ngati wamisala nkhani ndikudziwa kapangidwe kagwiranidwe kodi mkaziyo ndingwire bwanji nanga ndigwire malo ati pano kasimungadziwe mayenera mucheze naye mkazi wanu mumfuse kuti kodi iweyo malo amene umamva bwino ukagwiridwa ndi ati nanga magwiridwe yake ndigwire bwanji ukaona kuti wamugwira nthawi yayitali sakunyowa tenga mkono wache umpase wako nkumuzo kuti tatenga mkono wangawo nde undigwirise malowo ugwire mene iweyo umaziwira kagwiridwe nde kuti muzahita target fa muzaziwa kagwiridwe kake chifukwa aliyense akamaziseweresa yekha amadziwa malo amene amamva kukoma ndikaseweresedwe komwe so choyambirira tanena kale kuti munthu akonzekere chachiwiri mumasukirane muzane zomwe mukufuna chachitatu muonesese kuti aliyense wafikako komano nankungwi emi musanapite patali mukuti zinthu zijandi zokoma misempha amenemu imakhala dzo azimayi amakoza amaziwa kuti azimayi amakoza ndipo mzimayi ndiye okozayo komanso osavuta kunkozesa chifukwa mzimayi malo amene amankozesa ali pamwamba ngakhale azibambo amalimbana nkuzika nkati ngati afuna adzale chinangwa koma malo amene amankozesa zimayi ali pamwamba tili ndi malo atatu amene timaziwa kuti pamafika misempha ya mzimayi chifukwa tikati kukoma timanena misempha imene kunyamula uthenga ija kupitisa ku ubongo nde malo amene misempha imene amachuluka alipo atatu kwa mzimayi kupatula china mabere ni malo enawa koma tikapita kumusi ku injiniku malo ake ndi atatu panyemba paja tikatiso nyemba osangoti chose chija chosongoka chija iyani koma kunsonga kweni kuja mukavula kachikopa kuja kuli katipi kena kake kokhanga tikatira yango kamene kaja ndiye nyemba mkazi kungwira pamene paja kawiri katatu basi amafokera olata khauti samafuna kudya siku limenelo aperekera nde alipo lwa mayena nachezapo nawo anafusafuso mu program ngati yomweyi kuti kweni ineyo sopano ndi ana folo koma sindinamvepo kukoma kwina kulikonse kwa zinthu zimene izizi ndimangomva kuti atazimayi makoza ndenu pa ana folo saberekawa kamene koko tisiti abambo samadziwa kapena poti nyemba tunzosiyana zina zokoma zina zosakoma iyayi aliyense ali ndi misempha pa nyemba koma kuti anthu amasiyana chifandano kuti pali malo atatu pali nyemba pali G-spot ne pali A-spot pali spot ina yake ili nkati mweni pansi pa khoma la ndata koma kufupi ndi khomo la chiberekero nde kuti ena amamva kukoma kumeneko nkati kwambirimo koma ndi khoma ndithu la ndata osati nkati mongoti pakati paja koma limenelo ndiyofunika mamuno chilimika iya osati ochilimika koma akhalenso mkatundu ndithu oti akafika kuti meneko tsopano ambiri samadziwa amuna ambiri amalimbana ndi kulowa nkati pamene mwina katundu ndi wamfupi komanso wang'ono sangakafike pati pa sport manager ndekuti mkaziyo ngati amamva kukoma pa sport manager koma katundu sakufikira ndeti mkazi sangamve kukoma kwina kulikonse kogonana koma ngati mkazi amathaso kumva kukoma pa nyemba ndeti mwamunayi amene ali ndi kakafupi akalimbana nkuseweresa pa nyemba mkazi uja atha kukodza bwinobwino paliso malo ena amene tikuti G-spot ndi muntunda asomwa khoma la ndata licha mukhoma mwenimwenimu khoma lomwe limapitirira kukathera pa nyemba paja mukangolowetsa zalazi pang'ono kungogunda kuntundako
mmapeza G-spot. Malo amene olo gada atakhala kuti ndi wamfupi bwanji amakafikapo. Koma kuti ambiri sitidziwa kuti kodi tekiniki yoti ndizigunda pamene pandiyotani. Fati kati talowa timangopita straight. Ndiye kuti khoma la mmwamba G-spot taisiya. Khoma la musi A-spot taisiya. Ife tukalimbana ndi khomo la chibereko loti mzimayi mukangunda amamva upweteka mimba. Mwayiona so ena samamva kukoma fachona kuti ambiri sadziwa kuti kodi zinthu zija zimayenera zichitike bwanji. Wani zinthu zimene zija zimayendera kuti kodi thupi lako ndilotani. Onenepa mastayilo ake sangafanane ndi a munthu ochepa thupi. Munthu amene ali ndi gada wamkulu mastayilo ake sangafanane ndi munthu amene ali mkatundu wang'ono kapena wamfupi. Mzimayi amene ali onenepa mastayilo ake amayenera agwirizanenso ndi mwamuna amene akugona naye. So chifukwa choti zimene zambiri sitimaziziwa timapeza kuti tikusiyana pambali. Mwamuna uja chifukwa amaziwa zoti mkazi ukalowa mkati kwambiri amamva kukoma iye azilimbana ndi mkati osazoti mkazi wamusiya pa G-spot. Osazoti mkazi wamusiya pa clitoris pa nyemba. So nkhani yaku chipinda ija ndi sayansi yayikulu yoti munthu ndithu amayenera akhale ndi upangiri okwanira kuti afike ponena kuti ndankozesa mkazi kapena mwamuna atu ndantayitsa lero akuwa. Pamayenera pakhale chani sayansi imene kuimvesa bwinobwino. Koma unfortunately ambiri mwayi oti tiphunzire zimezi sitikhala nawo kubanja kuja timakangolowa bora ndili ndi mbina nkhope yawala mwamuna ndansangalasa timaona ngati nzotani zokwanira. Pitani kuchipinda kuja pakala olo kutakasira osatha kumangogonapo ngati mtembo. Olo kuti umugwire mwamuna kukanika osaziwa kuti kagwiridwe kake mwamuna so machito kukankha kuti kumpweteka. So nkhani yakuchipinda iyi ikupangisa kuti mabanja ambiri azisokonekera foyeta ambiri upangiri tilibe. Ndi anthu akabweraso kuti atiphunzise ngati mene alira achina namkungu emiwa anthu malo moti tizichepetse tiphunzire timayamba kutchula mayina amene ndani koda amene nduhule umene bwanja akukamba zimenezi. Munthu akuphunzisani tikapita school ana amaphunzira biology. Sikumene kujama auza kuti penisi ichi chakuti mwana atu wang'ono. So pano munthu wapabanja wankulu wina wabwera nkumuza kuti bambo kuti izi ziyende gada wanu wamfupi muzigundisa panyemba paja ayi wotukwana amene zikutipangisabe kuti tizikhalabe mwakale musazindikira mucha tizingopanga za chimbulimbuli kuti bora ne ana akutani akubadwa. Chabwino nkhani tu ndi imeneyo kuti anawa amabadwa kubadwa tu kwa mwana ndi science iso yonena kuti ndi ina basi bola masperms angopita ku kodi masperms amapita ku khoma chiberekero iwo akango olo kagada kakhale kakang'ono kakotani masperms bola ngatapita mwana atani abadwa olo amayi asanamve kukoma. Koma nkhani ndionena kuti zinthu zija nazipanga kuti ziziko anthu tizizimva kukoma tizinjoya basi. Mulungu analenga banja onena kuti anthu tikakhala mwamuna ndi mkazi tizimva kukoma. Komano chodabwisa china mukunena kwanu chonena kuti nthawi zambiri azimayi uona kayani ma WhatsApp mwali magulu 20 mwina olo filibu nobwino atophunzisana kuti mamuna tingampange bwanji komabe zinthu osamatheka. Iwo wosonga tina akazimayi olo kukoma kwa zinthu kuja osamakudziwa. Ndiye tuchinkanyaka lero program yathu mumvetsere ndithu mwachidwi mwa bwinobwino chifukwa apana mkungu emi akufotokoza ndithu mwatsatanetsatane kuti kodi mayi ni malo atatu amene amampangisa onena kuti akodze. Amayi amakodza osamaona ngati kuti ndizo mufilimu iya amayi nawonso amakoza kukoza kwake osati mikozo yomweyi kuti yayi ena amakoza mikozo inde ngomana mizilanda koza pogona popo ili mikozo yeni koma yayi kukoza kuchakonena kuti amayi afikapo kunjenjemera munthu amayi onena kuti amagonedwa ndi naye watani wafikapo chifukwa azibambo ena makomo mundozi kondatu iwowo akangokoza zatira pomwepo. Komanso azimayi nafeso ndi nthawi yonena kuti titseguke maso tisamangoti magula munanga ndi atana munanga atani chonsecho iwo olo gazimo samaira sakuiziwa olo ndi tsiku limodzi. Lero tikupanga tagiri kwambiri azimayi chifukwa azimuna amakoza chifukwa olo
ena olo kungogundisa olo mkazi pang'ono peza kuti azibambo atani akoza koma mkazi nimene kana kodi akazi anatilenga kuti ndifo chedwabe kukolera moto basi kapena kusaziwana kugwirana komweko kusaziwana kugwirana komanso kusaziwana kugwirana komanso kusalisamalira thupi kuti likhale mushepi yonena kuti magazi athu azithamanga chifukwa kuti magazi athu samathamanga zilakolako zathu zimakhala zochepa komanso tikatinso tipite kuchipinda kucha performance yathu simakhalanso yabwino. Okay. Mkazi amene amapanga ma exercise amene magazi ake amathamanga akatankwere mwamuna apapa mwamuna amachitoyimika dzanja kuti akulu ndathira ndafika potopa apapa ndendayimika chani manja ndatopa. Chimozimoziso mwamuna amene amapanga ma exercise akagona ndi mkazi amachitofika poyimisa manja kuti kodi monsemu chamwati simunathire sinapwerebe chifukwa choti magazi ake amakhala kutani akuthamanga. So ambiri zimativuta kuti timve kukoma kwenikweni kapena tikwanise kachitidwe ka zinthu kacha chifukwa choti sitidziwa kuti kodi thupi lathu tilipange prepare bwanji kuti zinthu ziziyenda. Nanga masikilo amene tikufunikira ndi otani chifukwa ambiri tikati taphunzira za kuchipinda tikuuzidwa ndazi zathu anzathu oti nawo angomva nawonso auzawa kuchokeraso ku experience yawo yolepheraso. Chifukwa ambiri timatengeratu kuti akandilangize munthu amene ali kale mbanja koma ali kale mbanja ayu nayenso akutha zaka ologazi musanaitanipo sanairawo akakulangizani chani chifukwa nayenso akakuuzani zolephera zomwe akuzitani akuziziwa zomwe sizikutheka kale. Iye ayuzi katakasira inuyo mwatakasira koma munakozapo. So ngani ndionena kuti munthu amayenera apeze uphungu oyenerera kwa anthu amene amadziwa zinthuzo kuti kodi zimayenda bwanji. Ndi akapita chipinda kuti asamasowe pogwira aziziwa kuti tikati mwamuna tangwira ndi ngwira chonchi. Mwamuna tikati tamupanga masaji ndimpanga masaji chonchi. Ayi ndifuna ndikwere pamwamba ndikakwera pamwamba apa kodi ndigwedeze bwanji ndigwedeza chonchi. Mkazi amayenera aziziwa zimenezi. Koma akazi ambiri timangoyembekezeraso kuti mwamuna ndamene amayenera aziziwa iye ndamene akuyena azinditembenuza zimene zimapangisa so kugonana kusakhale kosangasa fa ntchito amakhanga takugwira ni munthu cha mmozi. Azimayi amati ine ndikamasuka kuchipinda ndiona ngati hule nde ndizingodikirira kuti iwo zomwe anganene zomwe angapange ndi zomwezo sizimakoma. Kayaganiza kuti ndiwe hule ine ndiwe hule siwamvulira kuchipindako chabwino akutchule kuti hule chifukwa kuti wamvulira. Koma iweyo ukudziwa kuti ukugwira ntchito yako ngati mkazi. Endi ngati mkazi ukuyenera umasuke. Nde kumasukako nthawi zina kumathandauza kutenga chiwongolero kwauza abambo kuti gonani apa ntchito ndigwirani ndine. Ndikuoneseni kuti nkamati abiti chakuti ndineyo nde nkunkwera pamwamba pacha ndikungwira thupili ndikulitenthesa moto ndikungwira ntchito iye ndikukoza magaloni nkufokapo kazi ali pamwamba abambo ali pasi chabwino pankhani yonena kuti iyayi kumantakasira mamuna kudziwa kusiyana namvako kodi akamati mamuna mkazi amagwedeza chinena kapena sana. Okay. Tikamanena kuti kutakasira mamuna timakhala tikukamba pelvis yonse tikati pelvis tukamba hip yonse. Chimene chimayenera chigwedere ndi chiti chimenechi. Thupili la kuntunthali kunkhani yotakasira lilibe ntchito. Koma ichi ndi chimene chimagwira ntchito. Nde kugwira ntchito kwake nkonena kuti sinkhani yoti ngati umangodikula kuvina amene timavinira mucha ayi. Nkhani ndiyonena kuti mwamuna amamva kukoma akapangidwa stimulate komanso akamva kutenthera. Ndiyeno tikamati kunyamulira kapena kutakasira nkhani imakhala yona kuti timamufinya mwamuna uja ndi minofu. Nde tikamfinya timayiyendesa minofu ija. Kuti azimva ndithu kutani kupangidwa stimulate. Sitikagwira olo chinthu kuti tichipange stimulate timatere timayendesa manja. Nde matako waso timampana pamenepa ndikumayendesa matako. Ndiye tikamapanga stimulate timayendesa manja ngati pali pathupi. So kukakhala kumusi uku nkhani yodikulira ijaso ndiyopanga stimulate. Ngati mmene timapangira stimulate chonchi ni manja
uku kuti makhatu panga zimenezo ndi ntchafuzi ndi matako ndeti magwedeza matako amonena kuti minofu yapa ifinye gada uja mwamuna azimva kutentha komanso minofu ija iyendeyende ikhale ngati kusisita minofu ikhale ngati kusisita misempha yachani ya mzibambo so kanyamuliridwe kamaenda ndi rhythm ya mmene gada uja kutani akuyendera sinkhani yongovina kakudikula ngati kuvina nyimbo za ujeni za lumba iyayi koma zimatengera kuti mamasoziwa wafinya nde ukuwayendesa nde kauzipita kusogolo nkumabwerera kauzisefera chambali kaunyamula mwamba ndikumapetera mwamba zili ndiweyo eya chabwino ndimene tikuchitira mu programu yathu ya Zambanja lero kwambiri pamene tikuona za kodi kuchipinda titani ndiye mongokumbutsana iyi ndi programu ya Zambanja pomwe tikucheza ndi Nankungwi Emi. Kumbukirani tikuona unena kuti kodi kuchipinda kumatani atiuza nena kuti nthawi zambiri zimakhala ngati zotivuta kumanena kuti azimayi amakolera moto mochedwa wayambira kwagwira ngati mufuna kugona na 7 koloko atuyambe kota past 6 kwagwira azimayi kuti atani kuti atenthe kuti akatenthe kuti pa 7 koloko ndekuti ngati ali mamuna kono kuchita kutopa no gwidwa azanzi ndi kumuseweresa ndani munthu amayi ndi akuti izizi inde zimachitika koma chifonena kuti sitipanga ma exercise ngati zinthu zotakasa thupi lathu kuti mina magazi azitani azithamanga tikukangocha takhala junior tandipasire olo kuti mwe tipange zoti ma exercise pakhomo paja azimayi sitimakonda ndiye pofuna kudzikonzekeresa kuti zinthu zimene zasamavute komanso tizizimva bwino choyamba ananena kuti ma exercise tizithamanga tikathamanga muja kapena mwa mamazi ambiri timakhala kuti tikutsuka michere yosiyana-siyana yoyipa yomwe ili mthupi lathu komanso akuti presentation malonda ankutsatsa pansi katu timasankhatu tomato amene akuoneka kuwala ena tomato imweyo amakhala amuthira mankhwala akuoneka mbumbumbu ena yemweyo amupukuta akuchita kuwala tomato ake ali yemweyo koma nenu kungopita mumachita zati nditenge tomato ake kuti uyo malingana ndi mene akuonekera ati kuchipinda osamavala makajo tigwise chito chawa chakale pano sitimatika masaikilini kale amanati makajo kuchipinda tosamavala makajo koma zimipango koma masokosi afika umu zimaberemuda kuchita kuti olokwa bamba uchita kusowa kuti iziso ndezitiso izi koma kuti presentation tizioneka mbuja mompasa munthu kaso kuti maso akaona maso azimva kuti yayi ndaona be kanthu kokoma kosangalasa maso mwangamo ndechina chomwe angotsiriza panti Emi kuti fotokozera ni nkhani ya zina ndi zina zomwe timachita pofuna kuthandizirana kuti zinthu zijaziyende bwino koma dzidziwa wekha thupi lako kuti ineyo akazangawa akangota nyamulira koyamba kachiwiri ndi inenso ndikatene ndiye wekha kumazibweza be ma break mbuyo kuti yayi kuti tiyenderere limodzi tikafike pa mkando limodzi ineyo mwina ndipange be mastyle awandawa kuti tichedwerepo basi kutifika mkati mwa programu yathu ya Zambanja pano pa Kanema komanso wireless ya Mzati pamene tikupita ndithu kumapetopeto kwa programu yathu tabwereranso mbuyo pang'ono monati pa nkhani ya kuti ya presentation ija zomwe maso akuyeneka kuona kuchipinda aone mayi mene alili azimayi ena mabisa thupi lawo mene lili amunawo sadziwa kuti kodi akazangawa kapena akasheva kapena amaoneka bwanji kapena linkachipyera apa sadziwa komanso akuti kuchipinda kuja kuli maso azinthu zina akuti kuli zokoka koma mikanda zimenezo zikupanga 400 pa nkhani ya presentation yomwe ija tatifotokozerani mikanda ili pa presentation chifukwa mikanda ili ngati nikilesi timavala kuti mkhosi mukongole tionjezere kuwala chimozimozinso nchuno mzimayi atha kuyika ndithu magesi a golodi magesi a white a silver kaya asankha green muzitani muzinyezimira presentation yokha komanso
mikanda ija fachonera kuti imakhala khosi ukayigwira chonchi azibambo ena akagwira chonchi jamuru mabalalikiratu so mikanda igulu ya presentation komanso stimulation imathandizira kwambiri ma 11 nde ndithupi sopano la nzimayi nzimayi ma 11 akakuyambira pa nyemba ija nyemba ikakhala yaitali ma 11 amakhala afupi chifukwa tikamati ma 11 tikunena chikopa chimene chili pamwamba pachani pa nyembayi imasweka hudu ya nyemba limene tikuitchula kuti ma 11 tikayikoka kuti itali iyayi tinthu tija huduyo inatsika ndikubwera ntinthu tating'ono kumusiku ndiye tikatikoka kwambiri nyemba ijaso imatani imafupika tikakhala tifupi choncho mmene tinabadwira nyemba imakhalaso yaitali chifukwa tikamakoka ndeti timakhati kuchikoka chihudu chija kuti chitsikire muja musi eya so pachizungu timanena kuti labia minora ndizoti aliyese nzimayi akamabadwa amakhala nazo koma zimakhala zazifupi ndena amati aine ntalikise abambo anawo akafika omeko azipeza chogwira ndekuti akakoka sikuti amamva kukoma ndabamboyi koma nzimayi makhala ngati mukumpanga stimulate pa nyemba paja sinanga ndi hudu nde mukakoka makhala ngati mukukhulisa pamwamba pa nyemba chifukwa kuti uku ndekuti nzimayi amamva kutani kukoma pamene paja akakumanatu ndi mwamuna odziwa kutani kukoka fa akakokaso mwankhaza zimapweteka koma akakoka mwa ukadaulo motenga ndi hudu yomwe ija ndikumayikoka nzimayi amamva kukoma dovu limachucha mosatani mosavuta kuti mukaonesesa azimayi ambiri amene ali ndi ma 11 atali kunyowanso sikutani sikuvuta ngati ma hormones awo akuyendaso chani bwino so ma 11 ni nkhani ya stimulation ya nzimayi koma azibamboso akamagwira zimene zija akamazikoka imagination imatengeraso kutali ka stimulation kamataniso kamachitika nawo samapezeka kuti ali mmenemo yatoteratu so ma 11 ni nkhani ya stimulation koma ndi chinthu choti aliyese ali nacho mthupimu akamabadwa kumene kumakhala kulikale ma 11 faena amaona ngati ma 11 ndiye kuti ndi akakoka muja zikatalika ayi nzimayi aliyese ali ndi chani ani ma 11 koma imakhala preference kuti ena atalikise akhale atali pokoka asamavutike ena amakhala atifupi chonchicha kupanda kukoka ko palibe vuto chifukwa mmene mazalina kuti pa nkhani yokokayi anthu ena tinaonapo chithunzi chonena kuti msikana kawazaka 16 anakoka chola kuika ndithu kuyamba kwa clitoris kucha kuntunda kucha kukoka zinthu ziti zimene zija osati kukoka kumusi kucha komanso ena kumanena kuti mkazi amene sanakoke amakhala ngati mamuna kumene chifukwa ti nyembe chimakhala yotuluka kwambiri chonchi kusakoka kapena kukoka kulibe vuto nalilonse tanena kuti senta ya nzimayi injini ya nzimayi ndi malo atatu kilitolisi G-spot ndi mkati muja kutanthauza kuti olo nyemba itatalika pokoma pa nzimayi ndi kulusonga kwake kutipiko olo itafupika still nzimayi amamverabe kukoma kutipiko izi za ma 11 ndizongothandizira kuti stimulation yo zisavute atha kukoka atha kusewelesa tipi ya nyemba ndekuti nzimayi amvabe kutani kukoma ngati angakoke molakwika zimene zija ndikutalika molakwika ndi chilema chabe sikutiso zili ndi vuto lina apart from chilema zili ngati mmene zimakhalira munthu ukapanga gym ndikufufumisa chest of course chest yo ikhala yabwinobwino fandi chimene anafuna kuti chifufumedi koma apapa ngati wakoka cholakwika chatalika ndoti chikhala kuti chimene chatalika si chimene amafuna kuti chitalike kumbali ina confidence imatani imachoka koma health wise palibepo vuto koma azimayi amene akoka azibambo enaso nkunena kwawo eti si za science koma tunena experience ino ya azibambo amati nzimayi akakhala ndokoka akalowa mkati muja moto umachuluka kwambiri fa amamva ngati kuti akalowesa
ndekuti ma 11 aja amabwera ndikukhangata kuavindikira kunjapo ndi amati ayi mpoto uyuyu ali ndi zigwiriro winayu alibe zigwiriro fandikalowa ningokhangati ndalowa kuzenje imene ndi experience yandani yazi bambo sindikunena kuti ndekuti ndimene zimakhalireti koma iwo according to them siwonseso faena amadana ndi ma 11 ena amazikonda zimangotengeranso mwina kacha ndi background ya munthu eti tikapita kwa alomwe uku kunkhani ya ma 11 ndi big deal mzimayi amayenera atani akhale nazo mukapitaso kwa achewa mukapeza kuti zimene zichasakuzipanga value kwambiri so zimatengera kuti iwe wakoyo ndi mulomwe ndi muyawo ngati ife kwa yawo mkazi ukhawo panda ma 11 amene timati sanalangidwe chifukwa tikakhala asikana zomwe timauzana zimene tiyeni kutchire tikakoke ndi sasi ma 11 aja nkumakula ndi zimene timauzidwa kuti mkazi kuti akonzekere banja amene akhale ndi chani ndi ma 11 so kachorale ngati ndikumana ndi mwamuna oti ndi muyawo ndekuti ndikhale ndi ma 11 koma ngati mwamuna anga asali muyawo ndiyembekeza kuti tikavutana famwina ma 11 sakatani sakakonda so ndi preference koma sikuti zili ndi significance yayikulu kapenanso vuto lalikulu ayi ndimene tikuchezera mu programu ya lero ya nkhani za mbanja tupita kumapetopeto kwa programu yathu ndipo nkhani zosangalatsa kwa basi zofunikira akuti mpira kumangoonera kuti weekend kunali mpira koma wandira zibullets kumangotere ati mpira uja supo umafunika kumanenera hi kulirira kuchipinda kofunika kulirira kuchipinda kuteku ndikofunikira kopsa mwanjoti kopsatu chifukwa olo mwana akamafuna kuti aende nde wadzuka yekhapo wayamba kuyenda timamuimbira nyimbo mamuimbira m'manja zimene zija zimamuthandizira kuti adziwe kuti akupanga chabwino zimampasanso mphamvu kuti alimbikire eti ayendebe chimozimozi kuchipinda inuyo mugonane ndi mwamuna nde munkwere pamwamba paja muzijiga pamene paja mwamuna angoti muziwa bwanji kuti zomwe mukupanga zothandiza kapena zotamandika so mpira uja umafunika umanenerera pano pauli pa 1-0 iye ayifiri pa 0 zikakoma ndithu kunena kuti zikukoma ndekanenedwe kake timalirira kulirira komva kukoma kwe osatiso kulirira komakhanga tukulira maliro iya kuti olo anthu atava panja kuyimayima wafandani koma kulirira kuti aliyese akamva ziva kuti mayitu wafa kukoma chabwino so kulirira ndi kwabwino kumampanga encourage munthu uja kuti adziwe kuti ntchito omwe akugwirayo zikutheka ndi amalimbikira ndi zimafikaso pokoma kwambiri ngasi wampasa chani mphamvu molalo makamaka akamati mkazi akuthira mamuna akumaliza nde osati koma kulira kwake maliro amaye kuno iyayi kulirira kwabwino kopasa muyo kotolo mwamuna akangovaso kaliridweko mphamvu zizingobwera zokha ngada azingototabe magazi azibwera ambiri fachoti pali kaliridwe koti kopanga entaisi mwamuna nde pali kaliridwe koti munthu ali pachisoni pali kaliridwe koti munthu wasangalala nde umayenera uziziwa kuti stage kaliridwe kake kakhale kompanga entaisi stage kaliridwe kake kakhale komva kukoma umayenera kumasiyanisa ndithu kumachenja magiya inde izifika pa gear 1 kuzafika pa 2 kafika pa mtunda kweza gear 3 kugwere chani mtunda chabwino ni mmene tutatsirizira programu yathu ya lero koma mwina tisanapite mutakhani mawu awiri atatu pang'ono malingana ndi issue yomwe timakambira nayo khuza kuti kodi kuchipinda titani tikhupira titagunda kwambiri ndithu mbali zonse zimene tikuzidziwa mwina tikasakumanaso pamene tizaone bwinobwino kuti kodi ati banja lonena kuti ndilathanzi health anthu okuti moyo wawo wa banja ndi wathanzi ameneka kuti kapena nyumba muja kaya pa wiki acheze kangati ndeta titsirizirani ndithu program ya lero pamene timaona kuti kodi kuchipinda tichitane bwanji tioneke bwanji kuchipinda tithandizane bwanji tipasane mulalo motani
tinene kuti chinthu choyambirira mmene tafotokozera mucha kuti kuchipinda kuti ziyende bwino thupi ili tilisamale fa thupi ili ndiye powerhouse yathu zikakhala kuti sizikuyenda mthupi mbanjaso sizingayende olo ndi mwamuna wako kuti mucheze musangalale zikuyenera kuti mthupi mukhale kuti muli bwinobwino mahormones akakhala akuyenda bwino olo kuyankhula za bwinobwino umangolalata so ndizofunikira kwambiri kuti thupi tiziliyika mu shape yabwino mu condition yabwino ndipo tisamakalambe tidakala achisikana muzaona anthu ena amene ali ndi zaka 50 akuoneka ngati kasikana kapena kanyamata ena ali ndi zaka 30 koma kuoneka nkhalamba chifukwa thupi sakulisamalira so kuchipinda kuti kukome chinthu choyamba tisamale powerhouse ifaolo kukomako kuti kuchitike thupilo likuyenera likhale mcondition yabwino yoti ikhoza kumva kukoma ma exercise kumwa madzi ambiri kudya zipatso ndi zamasamba zimenezi tipange nazo ubale kuti thupi lisakalambe msanga magazi aziyenda bwino tizikhala kuti mahormones athu akupanga circulate bwino kuchipinda kuja zizitheka tikalowaso kuchipinda timasuke tisatenge zichatamva kunja zomati yankamasuka aziti ndinehule iyayi sukumasukira amuna ambiri ndi mmodzi ndi ameneyo mumvese kukoma amve ndithu mwamunaso chimozimozi asakhale selfish kuti iyayi ine ndingofuna zoti ine ndingopanga zoti ndikoze ayi nayenso azilowani mtima onera kuti ndifuna ndisangalase mzangayi lero ndimumvese kukoma so kuchipinda kuti zitheke timasuke tonse awiri thupi talikonza tamasuka kenako tipasane yabwino tikapasanaso yabwino feedback ndiyofunikira tikamaliza muchosangoti wina watembenukira uku wina watembenukira uku basi tathana iyayi kucheza pillow talk akweni lero inali bwanji game olo mukaonera masewera mpira pamapeto pamakhala ndithu katebo talk tika discussion kokambirana kuti akoma wakuti uja njomba samaponyera bwino ujeni uja zigoli zimamvuta kugwira inunso mukamaliza kuchipinda kuja game imeja kumayikambiranaso kuti kodase inali bwanji nekuti mukukambirana mumathandizira kuti muone ma areas amene mukuyenera kupanga chani improve pang'ono mmapeza kuti sex life yanu ikupanga improve penaso masukani kumalowa magulu oti muphunzireko zinthu zakuchipinda zija limodzi timveko uphungu wina tizisintha chifukwa akuti mpira aticha ujeni chani mpira umodzi sachezera kamatero gule umodzi sachezera simungamangopanga zomwezo zomwe mukuziziwa nkumayembekezera kuti zikoma ayi zimafuniko sintha nkhwani lero otendera mawa uphike nofafaza linalo phikani ongotani ongothira mafuta linalo ngoumisani ukhale otani onyalitsa uja ndikuwirisa nkungothira tomato choncho zimakoma komano kuti muziwe kapangidwe mayenera muziphunzira muziona zimene simukutani simukuziziwa chifukwa munthu pa ntchito kuti apange improve amayenera azipanga bakwaya knowledge ina maskill ena sono anthu mbanja timatayirira timanena kuti andikuziziwa kayi azabwino izo safunikira bora tatengana mumafunika umapanga bakwaya knowledge kodi kuchipinda zimayenda bwana kodi ngati mkazi ndikukwanirisa kodi ineyo pathupi panga ndikuzisamalira bwino izi zomangoti mkazi akangotsegula uku basi fungo gu tikuwalakwira nazo azibambo ndiza amadandaula iye akulera wanu akundifola nkhani ndiyoti wamva fungo ku ubongo kwapanga switch off wafota zimafunika ndithu kumazisamalira kumazipanga update iye azanga akuti mikanda amuna anga atafuna mikanda odi ndiyese kuavalira siku lina ndione kuti amva bwanji kukayigula basi kuvala ngati ufa ukavala ngati basi zimafunika umazipanga update osangokakamira zomwe ukuzitani ukuzi chimozimoziso nzibambo zikhala so flexible uziphunzisika kumalola kuti mkazi naye akuze kuti ayima bambo iyo masamira nayi ndikukanika kuti nane ndigwire ntchito basi pafama ndipanga suffocate ndikukanika utakasira tatiye ntiyeseni yakukhoma kapena wiliba muone ntchito za chiuno changa pamenepo kuchipinda kumayenda bwino iyayi apanso tunde kuti ndipantsiriziro penipeni pa program yathu
pangani click subscribe button kuti nthawi zonse muzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.